Abonchauvin sunpha. Phatpha eipeh jal un Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Thuphon kanei ding ahi. Hatchungnung Pathen in eihin sol Gabriel kahi. Hatchungnung Pathen in nangho ami le atahsan ho dia nahinna diu lhagao le tahsa a nalampiu keiman katuh in, kapui jingna hiche thupha lhangsap dinga keima Gabriel Hatchungnung Pathen in thu hung sep dinga einsol Gabriel kahi bouve. Ni thum ni pung 1 le hingjing Hatchungnung Pathen in nangho atahsan ho angailut nau tahsa lhagao a nahinna diu, nalampi, napuihoi dan thu nahil diu le ngailutna nangho atahsan ho hil dingin amatah hung ding ahi. Hiche thu hettohsah dinga ahinsol Gabriel kahi. Ikipah uvin Pathen thangvahna ipeuve. Pathen in athua angailut chate tahsa lhagao a isochat theina diuva athua eivilnau ahin, hiche hi thusep ma avanchun Gabriel eihinsolpeh uva thu ihung sepeh u chu eiphondoh intin, ahoitia le ni thum ni atia le tunia pat a isim diu na. Tuni Wednesday, Thursday, Friday. Date ijat hung hiding ham? Tuni 25 na. 25, 26, 27. 27 June 2025 hung hiding ahin, hiche iboncha nakimel jeh u hitin, hetsah thei ahitai, hiche kahin phondoh ahi. Jin jong Pathen henga itaonauva kipa thu ana sei u hite. Kei phat ichan chu tante kati bou e. Bonchauvin.